Северо-Эвенский этнокультурный центр хакыт поздравляю бу тарак бейеңилни бис орачыл будақлин муну кояр мынжал бонорачыл Юлыпкида праздник даймахан праздник кырадакон курылтыда эд гургал касыл бидатын айытта хукучиддатын гургал чирилдэ ай гургал чиддатын эдакунда бутангара тик аймахан жаладан гынна бакалдыгырадавар аймахан Хайтунго этиги мучин аңын моон моон нымела нымела Северо-Эвенский этнокультурный центр поздравляет Эйдуан Эйдуан Арачалбай Биттаур контрада праздникта бакалтырада булытыдай бынукылтыдай битаттыр. Бекаймахан. Учреннемилечи моң мекнан поздравлять дийтip. Оң мекнан нымела. Атаохону мооннуммаалау миннаттубангалай оһо Жакшыларбы, күндүлүү албаты дьон. Бүгүн мен силерди боюмдун Алтай албатымдын адынан Северо-Эвенский этнокультурный центрдин адынан Телекейлик тургул албатылардын күнү эле, байрамы ла актуу жүрөгүбүздөн уткуп турубуз.